ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ Monika Laishramna taramna okjari. Ngasisu mayamgidamakkta Phungga Wari amakak puduna lakjari. Wari asigi mamingdi Apangba Lairembi. Thaina mamangida khul amada apangba nupa ama leirami. Mahak asuki matik pangi. Mathanta chumaran khanthajaба ngamjade. Mini imsinba khuding yarami. Maram aduna magi mamanabasingna mahakpu mathong huktaba thabakta hek sizinarami. Chingda sing chanba chatminabadasu mabu singyalhallami. Makhoi ataina masa manahiduna maku paba chauba chang manaba singjasingna makhoigi singbul semmi. Apangba adugina maku thaba pubada longgadaba pakang loidauba yengbadadi yamna fajaba ngakta oina khanluna punbirami. San senba chatpadasu san thatpa tanbagi thabakse mahakti lamjen yangbani haina thagatlaga mabuta tawhallami. Mayum halaklaga mana tawkiba thabaksingi mamada pautami. Apangba machagi wari taruraga mama haifam khangdre. Sing chanbada yalakpa singsu sizinaba yadaba purakpa. San senba chatkre mapangal taptaba makai wana halakpa machagi khanbada mamadu yamna nungairaktre. Laikai nupa masasingdasu tainarubasu ngamda mama aduna kaina thangdadi macha apangbado laikai macha amata tinahalamde. Asumna apangba macha nipa aduna mayumda lengdana leirari. Magi mathau haibabu ingkhol koiduna mana masing thaba nganu yen yokpiba sini. Aremba matamda mahakna bangsi khongduna leli. Ocha naina tamlubadi natte haibabu numit kudingi thawai yauna khongbadagi mahak yamna haire. Nukshiba isaigi surda mahak ningthina khongba ngamle. Mamana machagi mapungning haraujanaba asumna hairaklami. Ibungo ichana thaba yensang napising asina mapok marang phajariba chauriba kalibasi karigidamakno khanglabra? Khangde aina ising chaibadagi oiramni ma. Hoi adusu oiramba yai dubune ichana yensang napi maraksida bangsi hek khongbasina makhoigi mathwai nungaijai. Aduna sugyamna masa pharibasini. Mamagi wadu tabada apangbadu yamna nungaijarami. Nahal makhai mahakna uche ngakpa oina ingkholda bangsi hek khonglibasi kanaramle haina khalami. Nongmadi apangbado pata khoi choptuna nga phaba chatlami. Mamana su yare adubu mamana asumnadi hai. Nahakna lambida chatpada kanamataga wari sarugano. Nahakna khoi choptuna nga phabasu mi kana udabu mafamda phauko. Apangbado khoijai adu paiduna patlomda lakle. Khoijaida nattana bangsi adusu purami. Mahakna asum chatpana pat mapal yaure. Pat mapalda hauba upal amagi makhongda phamduna ngaihak patharingai mahausa tinakiba mamanaba ama lambi aduda singkokthong ama puduna lakpa urare. Apangmana phamduna leirambadu ubada mamanabaduna singkokthongdu tharaga manakta sangduna phamnare. Apangbadi mamana mi kana amataga wari sanarugano hairakpadu ningsinglami. Mamanabaduna kaurakpada khumde. Kaidauramlibano haina hangbadasu khumdre. Apangbagi matauda mamanabana ngaklami. Ngaihak tuminna phamlamlaba matungda mamanabaduna itaw nahakna ibu araurabra. Nahakna tuminna phamduna aina kauba ngangba amata khumdre. Phare ai chatlage. Nahak khoijai puduna laklibasinadi nga phaba lakpa oirigani. Nga phahuro dubo wa amadi hairamgi. Nahakti bangsi khongba yamna haibanina patpanda phamlaga bangsidu nungsiba surda khongu. Adu oirabadi achauba nga mayam ama lakani. Maduda nahakna khoi tharabadi nga yamna thugani. Wa khara adu haijilamlaga mamanabadu chatkre. Apangbadu hoi mai karisu haidana tumina leihawi. Adubu mapukningdadi mawon khalli. Mamana nongma haikibadu ningsinglaki.
Mana thariba mana masing mayam sahau pharibadu magi bangsi makhol tabadagini. Adu oirabadi magi marup aduna patki ngasing adu bangsi makhol tabada pulap lakani haiba adu chumnagani khalakle. Nahanwai mabu phungba sikrabasu numit adumadi mahakna walan amata ngangdabaduda mahak mathoi nungaitraduna afaba pautak ama pibiramlaba oiramgani khalle. Apangbadu patpangi mata chaba mafam ama yenglaga nungaina phamlaga bangsi lauthokduna khoidana khongba hore. Phana kuina khonglabasu nga amata monglakte. Mahakna hek khangjaba nungsiraba isai mathang mathang khongi. Apangba nupa aduna tawriba matau adu urubada umangi lairembina nungaitaba pokle. Mahakna masak matau phajarabi nupi amagi saktamda apangbagi manakta lakle. Nupidu urubada apangba ngakpana loire. Bangsi khongba kalepkre. Nupi aduna apangbada mafam irai leitaba makai patpanda phamduna bangsi khongliba karigino honglammi. Adubu apangbadi mamana kana amathaga wari sanaganu hairakpa ningsingluraga wa amata nganglamde. Umangi lairembidi apangbana khallibadu irai laina khangba ngamlammi. Wakhal lawsing khara sonjarabasu mamana hairakpa wa ngakpadu ubada lairembiduna minungsi pokle. Numit adudagi nupa adugi wakhal lawsing walibadu kokpirage khankre. Madudagi mahakna nga phaba lakliba apangbaduda asumna hairaki. Nahakna namana haiba wa ngakpagidamakta aina nangbu yamna thagatle. Aihak umang asigi mapu lairembini. Nahak hujik nayumda hallo. Nahaki nga tungoldusu nga yaurabani. Khoizai adu puraga hallo. Nayum yauraga ningthina iruja thoklo aduga nahaki imada hayu. Ima aibu amuktang kokthok sengtokpiyu. Anauba mapok ama phanghanbiyu. Masi haiduna khuramu. Hayengdagidi nahak mina lakchaba yadaba nupa oiradawbani. Wahai khara hairamlaga nupidu mangkre. Apangbana magi nga hapnaba tungkolda yenglubadasu nga pik thanna yauramle. Madi nga amatasu phadribani. Nupi adu lairembi soidana oiragani khanduna mayumda halakle. Lairembina taklamba adumak pangthokle. Asumna apangbadu mimanaba oiduna yamna nungai yaifana panki. Mamana haiba inba haibasina laina phawba thaujanbi. Matang asida wari asi loisinjare. Makha taba saruktasu nungai nungaiba wari kaya ama puduna lakjage. Nasigi oinadi mayamdagi kainaya tangnijari.